Эх, и пси, да, сырепатяй? Никуда пачалксеть нельзя мест? Очки пачалксеть или куда? Просто пачалксеть и все. Эрзянь пачалксеть. Эрзянь пачалксеть. Эрзянь пачалксеть пиить. Да. Рузынь лият. Эх, и тантить. Рузынь лият пачалксетне. Эрзянь лият. А кодамо разница? Рузынь вишенькие петь. Ага. Никак. Исин гаштым яка писясин пицитеняса. Газ лангса. А мне пана. Мезь лангса пицить? Газ лангса. Ага. Каля хотел бы газанцу. Отложила. Эй, куда тон тесэ аштят, а знаю. Он уже ланга ведь дусь. Страшно. Те верас, мотень только пицись, пици дедань гулумста. Ёртынзе пацянза, ёртынзе фартукунза, нолдынзе штананза, каинзе ланга чалга сияке. Вот уж ломанький. Все. Бабань мельги пельть, дедам жгадим смаштусь. Вон мерян. От бабай, дай бололты ты. Раз, раз, мут, мут, мут. Раз, раз, раз. Ну, а раз, пидить. Пидить. Раз, раз. Вот куда ты. Маманян циник вадря пачалкседе. Да. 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 Что вы делаете?